Weithiau, rydyn ni'n meddwl mae Iesu'n marw ar y groes ydy diwedd y stori Gristnogol. Ond na, mae'r hanes yn symud ymlaen wedi'r croesholio, ac rydyn ni eisiau canolbwyntio ar yr atgyfodiad yn y ffilm hon. Fallach bod chi'n gofyn, pa un yw'r pwysicaf, y croesholio neu'r atgyfodiad? Mae llawer ohono ni wedi hedfan mewn awyren, ond pa adain oedd y pwysicaf? Yr un ar y chwith neu'r un ar y dde? Wel, mae'r ddwy yn oll bwysig, dydyn? Ac wrth greu tecstilau o bob math, mae'r un gwerth i'r edau sy'n mynd i fyny ac i lawr, a'r edau sy'n rhedeg ar draws. Mae angen y ddau i greu'r patrwm perffaith. Mae croeshoeliad a marwolaeth Iesu a'i atgyfodiad yn ddwy ochr o'r un geiniog. Mae'r ddau yn hollol hanfodol a chanolog i'r ffydd Gristnogol. Mae ein pechod, sef y pethau drwg mae pawb yn ei gwneud, yn torri ni ffwrdd oddi wrth Dduw nawr ac am byth. Yn debyg i fel mae'r nantfach yma yn rhwystro ni rhag cyrraedd yr ochr arall. Rydyn ni angen pont, a'n pont ni at Dduw ydy marwolaeth Iesu ar y groes, oherwydd heb hwnna does dim gobaith am fyddeiant a pherthynas iawn gyda Duw. Ar y groes fe osodwyd pechodau pawb ar Iesu, a fe oedd yr aberth perffaith. Mae'r atgyfodiad yr un mor bwysig â'r croeshoeliad. Mae'r atgyfodiad yn profi mae Iesu yw mab Duw ac yn addewid o fywyd newydd. Mwy o fywyd na sydd yn y rhaeadr yma hyd yn oed. Dyma addewid Iesu i bawb sy'n credu ynddo. Y fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Bydd y sawl sy'n credu yn y fi yn byw ei fod yn marw. Roedd Iesu hefyd wedi dweud wrth i ddisgyblion y byddai'n atgyfodi. Ioan, pennod 14, adnodau 18 ac 19. Wna i ddim eich gadael chi ar eich pennau eich hunan. Dwi'n mynd i ddod yn ôl ato chi. Cyn hir fydd y byd ddim yn fy ngweld i eto, ond byddwch chi yn fy ngweld i. Am fy mod i'n mynd i fyw eto, bydd gennych chitha fywyd. Pa wahaniaeth mae'r ffaith fod Iesu'n fyw yn gwneud? Rydyn ni am ddilyn hanes un dyn, sef Pedr, a gweld y gwahaniaeth nath yr atgyfodiad iddo fe yn bersonol. Awn ni nôl i'r swper olaf. Yn ystod y swper ola, roedd Pedr mor hyderus, mor barod i anghytuno gyda Iesu hyd yn oed. O'r swper, ath Iesu i weddio yn yr ardd, a gofyn i Pedr aros yn effro gyda fe. Beth ddigwyddodd? Matthew pennod 26, adnodau 40 a 41. Pan aeth yn ôl at ei ddisgyblion, roeddan nhw'n cysgu. Cmeddai wrth Pedr, felly allech chi ddim cadw golwg gyda mi am 1 awr fechan. Cadwch yn effro a gweddiwch y byddwch chi ddim yn syrthio pan gewch chi'ch profi. Mae'r ysbryd yn frwd, ond y corff yn wan. Aeth Iesu nôl at nhw ddwywaith eto, a'i cael yn cysgu bob tro. Roedd Pedr yn wan ar adeg honno, yn gysglyd. Doedd e ddim yn gallu aros yn effro i gefnogi Iesu yn ystod un o oriau anoddaf i fywyd. Ond, pa ddeith pobl i arestio Iesu, a mae tebodd Pedr yn wyllt. Yna, dyma Seimon Pedr yn tynnu cleddyf allan ac yn taro gwas yr archoffeiriad a thorri ei glys de i ffwrdd. Wedi i Iesu gael ei arestio yn yr ardd a'i arwain i ffwrdd i wynebu cyhuddiadau'r offeiriad, be wnaeth Pedr pan gafodd ei adnabod fel un o ddilynwyr Iesu? Matthew pennod 26, adnodau 74 a 75. Dyma Pedr yn dechrau rhegi a milltithio.
Dwi ddim yn nabod y dyn, meddai. Ar y foment honno dyma'r ceiliog yn canu. Yna cofiodd Pedr beth wedodd Iesu. Byddi di wedi gwadu dy fod i'n fy nabod i 2 gwaith cyn i'r ceiliog ganu. Aeth allan yn beichio crio. Roedd Pedr lan a lawr, yn hyderus, yn llwfr, yn wyllt, yn ofnus ac yn siomedig yn fe ei hun yn beichio crio. Y gwir yw, doedd dim un o'r disgyblion yn deall pwy oedd Iesu na beth oedd yn digwydd, bod Iesu wedi dweud wrthyn nhw nifer o weithiau. Roedd Pedr wedi treulio amser gyda'r Iesu. Roedd wedi gweld e'n gwneud gwirthio rhyfeddol. Roedd wedi clywed e'n sôn bod ei gorff yn mynd i gael ei dorri, a'i waed yn mynd i gael ei dywallt mwyn ni. Ond, doedd dim byd wir yn gwneud sens nes yr atgyfodiad. Ar ôl i'r merched weld y bedd gwag, fe dderbynion nhw neges gan yr angylion. Iddyn nhw fynd a dweud y newyddion da wrth y disgyblion, ac wrth Pedr yn benodol. Roedd ymateb Pedr yn nodweddiadol o'i gymeriad. Fe redodd at y bedd, plygodd i mewn i weld y bedd gwag ar wahân i strybedi o liain. Gadawodd y bedd, methu'n lan a deall beth oedd wedi digwydd. Roedd Pedr dal mewn dryswch. Beth oedd wedi digwydd? Pwy oedd yr Iesu yma, yr hwn a fi farw ar y groes? Ar ôl i'r Iesu farw, roedd y disgyblion gyda'i gilydd mewn stafell gyda'r drysau wedi cloi, achos o'n nhw'n ofni'r awdurdodau. Ond, roedd pethau ar fi'n newid yn rhyfeddol. Roedd y disgyblion wedi mynd i bysgota i Lyn Galilea. Daeth Iesu yno i fwyta a siarad gyda nhw. Siaradodd yn benodol gyda Pedr, a gofyn iddo 2 gwaith os oedd e'n ei garu. Nid cyd-ddigwyddiad ydy hyn. Cafodd Pedr gyfle 2 gwaith i brofi ei fod yn caru'r arglwydd Iesu. Cafodd gyfle i ddechrau o'r newydd ar ôl iddo fe ei wadu 2 gwaith. Cafodd waith newydd hefyd, ond gofalu am bobl Dduw a'i dysgu. Fe newidiodd Pedr yn llwyr wedi iddo fe ddeall mae Iesu oedd mab Duw a chael cyfarfod ar Iesu byw unwaith eto. Yr atgyfodiad brofodd hynny iddo fe. Mae'n hanfodol y bod ni'n deall pwysigrwydd yr atgyfodiad. Mae'n profi pwy yw Iesu. Mae'n dangos fod Duw wedi derbyn aberth Iesu ar yn rhan. Mae hefyd yn dangos bod gan Dduw y pŵer i'n codi ni ar ôl i ni farw. Mae'r ffaith fod Iesu wedi atgyfodi yn golygu bod unrhyw un sy'n credu ynddo fe yn mynd i gael ei atgyfodi i fywyd tragwyddol, sef bywyd am byth yn y nefoedd. Fe newidiodd bywyd Pedr yn llwyr ar ôl iddo fe ddeall fod Iesu yn fyw. Ac mae'n deall fod Iesu yn fyw yn parhau i newid bywydau heddiw. Gobeithio y gewch chi amser arbennig yn trafod gyda'ch gilydd. Hwyl fawr!